السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم المكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط المستقيم، وعلى آله وأصحابه اهتدوا بهديه وأتبعه ما رسمه لهم، فدنت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. قدموا أعمالكم بالدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاح. Untuk awal mula, langkah yang paling aula, marilah sama-sama kita bermunajat memuja serta memuji Allah Zul Jalali wal Ikram. Allah yang masih memberikan kesempatan yang begitu luar biasa kepada kita semua untuk berjumpa dengan bulan Rajab, Sya'ban serta Ramadannya. Dan pada pagi yang sangat berbahagia ini, insya Allah kita merupakan orang-orang pilihan yang mana setiap dosa telah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat beriringkan nada serta salam sama-sama kita sampaikan kepada salah seorang manusia yang paling sempurna yang pernah diciptakan oleh Allah. Di dalam kitab Jauharah Tauhid disebutkan, "وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمل عن الشقاق." Makhluk yang paling sempurna alal itlaqi, secara itlak. Alal itlaqi, secara mutlak. Alal itlaqi, secara universal banbandum, adalah Nabiyuna, Nabi kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, kepada seluruh keluarga yang begitu setia, pula kepada seluruh sahabat yang selalu siap siaga. Tak lupa kepada tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, wa ulama mutaakhirin yang mu'tabar. Takzim wal ikram al-faqir, terutama sekali kepada Abi Imum Syik Masjid yang kita cintai ini. Selanjutnya kepada Ketua BKM serta seluruh jajarannya, kepada panitia pembangunan masjid serta seluruh jajarannya, ketua remaja masjid serta seluruh jajarannya, imum rawatib, muazin, bilal, serta kepada Teungku Geuchik yang bernaung di bawah masjid ini, imum gampông yang bernaung di bawah masjid ini, teungku-teungku sekalian, abi banbandum, gurée yang dimuliakan oleh Allah, serta mak-mak ummi yang berbahagia yang sudah berhadir. Kaum muslimin, sidang jamaah Aidil Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini merupakan hari kebahagiaan bagi seluruh umat muslim di seluruh dunia. Pakon? Dikarenakan semua dosa-dosa kita telah dihapus oleh Allah. Kita hari ini seperti bayi yang baru saja dilahirkan oleh ibunda kita. Tiada dosa yang kita bawa. Maka hal ini merupakan kebahagiaan yang hakiki. Teungku yang dirahmati oleh Allah, berbicara tentang kebahagiaan, ada dua poin besar, yaitu kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Umi sekalian, jangan sampai kita menjadi orang-orang yang hanya mengejar kebahagiaan duniawi semata, sedangkan kita melupakan yang namanya kebahagiaan di uroe akhé. Yang mana hari akhir merupakan inti tujuan daripada seluruh kebahagiaan. Pula, teungku sekalian, jangan pula kita meninggalkan dunia. Karena segala sesuatu yang tapeubuet dalam donya pun tidak kalah penting. Peue nyang tapeubuet hinoe lam donya, atra gét akan menjadi hal baik di yaumil qiyamah, atra hana gét pun akan dinilai oleh Allah. Maka keduanya penting, kita harus mengejar yang namanya kebahagiaan dunia dan akhirat. Maka abi ummi sekalian, Al-Fakir mengajak diri pribadinya serta seluruh kaum muslimin wal muslimah untuk menerapkan kiat-kiat kebahagiaan di dalam dunia menuju akhirat. Ummi yang dirahmati oleh Allah. Adapun kebahagiaan di dalam dunia menuju akhirat, salah satu kiatnya, poinnya, caranya adalah dengan selalu kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afdalu zikri la ilaha illallah. Seafdal-afdal sebutan adalah la ilaha illallah. Umi ayah sekalian, ci neukalon ketika kita melantunkan la ilaha illallah, bahkan tidak memerlukan untuk berjumpanya kedua bibir atas dan bawah. Cukup dengan menggoyangkan lidah saja, la ilaha illallah, berhasillah kita mengucapkannya. Kalimah yang begitu ringan di mulut kita, ummi sekalian, akan tetapi cukup geuhon pada timbangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka beulaloe tanyoe dengan kalimah tauhid la ilaha illallah. Watée taingat boh pané na susah takheun, teungoh tamagun mak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok mangat ka nyan? Teungoh taceumatok, la ilaha illallah. Cukup mudah. Akan tetapi apabila hati kita masih menolak kalimah tersebut, sang brat teuh. Maka bersihkan hati, masukkan la ilaha illallah ke dalam kalbu, maka insya Allah lidah geutanyoe ringan ketika mengucapkannya. Maka di dalam salah satu kitab tasawuf diberikan pernyataan kenapa mesti zikir la ilaha illallah. Karena zikir la ilaha illallah merupakan unsur yang paling kong, yang paling kuat yang pernah diciptakan oleh Allah. Phon ummi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan besi. Beusoe phon geupeugét lé Allah. Maka besi mengira dirinya adalah unsur yang paling kuat. Ikheun lé beusoe, lôn nyang paling kong nyang pernah geucipta lé Allah. Hana nyang leubeh kreueh daripada lôn, kheun beusoe. Tidak lama kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan yang namanya api. Geupeugét apui lé Allah. Lheueh geupeugét apui lé Allah, ternyata apui dengan mudahnya melelehkan besi. Leumiek beusoe keunong apui. Maka apui kheun, lôn cit nyang kong, lôn nyang kuat, kheun beusoe. Ketika api sedang merasa dirinya sombong, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala geuciptakan ie. Maka troh ie, lôn apui dengan begitu mudahnya. Kheun ie, lôn nyang kong kon apui, lôn nyang hayeue. Maka air mengira dirinya adalah zat unsur yang paling kuat. Maka lheueh nyan, Allah geuciptakan awan. Ternyata geuhon memang ie, akan tetapi awan dengan begitu mudahnya menampung air. Maka awan menobatkan dirinya, lôn nyang paleng kong, lôn nyang paleng hayeue, lôn nyang paleng kuat, kheun awan. Ketika awan sedang sombong-sombongnya, Allah geuciptakan angén, mak. Maka troh angén ipot awan ho nyang galak. Maka angin mengatakan, "Akulah zat unsur yang paling kuat." Ikheun lé angén. Ketika angin sedang dengan sombong-sombongnya, Allah geuciptakan gunong. Ternyata gunong dapat menahan angin. Maka gunong pih ikheun, "Lôn nyang paleng kong." Hana treb keumudian, Allah geuciptakan manusia, beudôh manusia phok gunong. Maka manusia menobatkan dirinya sebagai zat unsur yang paling kuat yang pernah diciptakan oleh Allah. Pun itu masih salah, karena manusia tidak akan berfungsi tanpa kalbu, tanpa hati. Maka hati manusia ikheun, "Lôn nyang paleng kong, meunyoe hana lôn manusia hana jeuet keu buet." Itu pun masih salah, hati akan mati tanpa lé geutanyoe tasebutkan zikir kepada Allah. Ternyata kon hati nyang kong. Akan tetapi zikir yang membuat hati kita hidup. Peureulée udeb hati geutanyoe, bék maté hati geutanyoe, beusayang keu aneuk yatim lé geutanyoe, beuyö kepada Allah lé geutanyoe, peuudeb hati. Ngon peue tapeuudeb? Dengan selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka umi sekalian, kon beusoe nyang paleng hayeue, kon apui nyang paleng mengerikan, bukan air yang hebat, bukan angin yang luar biasa. Pula kon manusia. Nyang peue cit? Hati. Hati nyan pih tiban. Hati nyang na tapasoe zikir kepada Allah. La ilaha illallah. Teuntée mak, óh watée taberzikir dengan zikir yang telah kita pelajari tarikatnya daripada guru-guru kita, yang mana guru kita sampailah sanadnya kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyan phon mak, meunyoe na peureulée teunang hati di donya sampai dengan akhirat paih jai pahala, beu le geutanyoe berzikir kepada Allah. Nyan nyang pertama. Yang kedua, kiat agar kita mendapatkan kebahagiaan di dunia pula dengan kebahagiaan di yaumil qiyamah, akhirat, adalah dengan mengelola harta sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta yang Allah titipkan nyan adalah titipan semata. Memang nyan kon ata droe teuh walaupun nyan berada pada tangan kita. Keubukti, ketika Allah geuneuk cok pulang harta, rumoh, keudè dan lain sebagainya, bacut sagai meudaleh keu apui, apui rukok, apui listrik, cah HP dan lain sebagainya. Meudaleh bacut keu apui. Allah geucok dalam sikleb-siklab. Moto luar biasa tabloe. Ipok lé gob ilikot meujungkat ka lam parék. Apapun yang dititipkan oleh Allah tidak ada jaminan untuk kita kuasai. Keubukti, óh watée geuneuk cok lé Allah, siat langsong hana lé, siat langsong sirna. Pakon? Itu bertanda kita tidak memiliki kekuasaan sedikit pun atas harta yang ada pada tangan kita. Kenapa? Karena itu bukan milik kita. Itu hanya titipan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka umi ayah sekalian, jangan sampai dengan harta tersebut menghalangi kebahagiaan tanyoe di dunia, pula menghalangi kebahagiaan tanyoe di yaumil qiyamah. Pada suatu ketika, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam geukheun bak sahabat geuh, "Wahai sahabat-sahabat lôn, di antara ureuëng droeneuh banmandum, na salah sidroe sahabat lôn nyang paleng teulat tamong keu dalam syeuruga Allah." "Pakon teulat, ya Rasul?" tanyong sahabat nyang laén. "Dikarenakan le that harta, óh watée geuhisab lé Allah, itanyoe ka tatamong, gobnyan gohlom geutamong-tamong lam syeuruga." "Soe teuma, ya Rasul?" "Abdurrahman bin Auf," kheun Baginda Muhammad. Beberapa saat, troh khabar nyan kepada Abdurrahman bin Auf. Wahai Abdurrahman bin Auf, geupeugah lé Rasulullah, "Droeneuh teulat tamong syeuruga." Pakon? Hareuta neuh le that. Meurasa geulisah Abdurrahman bin Auf. Ya Abdurrahman bin Auf, meukhot-khot bak geudeungoe haba Rasulullah lagée nyan rupa. Maka mulai hari nyan laju Abdurrahman bin Auf geuseudeukah lumpah jai-jai keu ureuëng, supaya jak abéh hareuta geuh. Akan tetapi, umi sekalian, yang namanya perdagangan dengan Allah, yang namanya bisnis dengan Allah, sudah barang tentu kita tidak akan merugi, malah bertambah-tambah. Nyang na meutamah-tamah hareuta Abdurrahman bin Auf, meutamah susah Abdurrahman bin Auf. Akan tetapi, bak saboh buleuen teujadi peperangan Tabuk. Jak muprang 3 minggu. Woe 3 minggu. Troh u kota Madinah daripada perpulangan peperangan Tabuk. Ternyata bandum-bandum boh kurma nyang na di nanggroe Madinah ka abéh brôk. Sehingga sahabat ka abéh susah, ho taba boh kurma nyoe hana lé soe tueng, péng teuh ka abéh, barô tawoe muprang kiban cara. Geudeungoe haba seudemikian rupa lé Abdurrahman bin Auf, gobnyan seunang. Warah geuh. Pakon? Keuseumpatanku untuk beuramal. Geupeugah peungumuman lé Abdurrahman bin Auf. Kaum muslimin sekalian, soe-soe mantong nyang na boh kurma brôk ba u rumoh lôn. Lôn bloe lagée yum barô, lagée yum hana brôk lôn bloe. Maka sahabat nyang laén seunang that-that ba meuton-ton boh kurma bak rumoh Abdurrahman bin Auf. Abéh geubloe lé Abdurrahman bin Auf deungon hareuga nyang normal. Maka hareuta Abdurrahman bin Auf pun ka abéh, tinggai bak watée nyan ukoran 2 uroe pajoh sagai péng Abdurrahman bin Auf. Seunang that hati Abdurrahman bin Auf, geusujud syukur bak Allah, "Ya Rabb, alhamdulillah ka abéh hareuta lôn." Nyan kalon mak. Seunang Abdurrahman bin Auf ka abéh hareuta. Seunang that-that. 3 minggu keumudian, na utusan daripada nanggroe Yaman. Troh ureuëng dari nanggroe Yaman jak mita boh kurma brôk u pasai. Kheun, "Kamoe peureulée boh kurma brôk." Keupeue? Keu ubat. Oh, hana di pasar, nyang na hideh bak rumoh Abdurrahman bin Auf. Jak utusan tersebut memberikan salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn deungoe hinoe na boh kurma brôk." "Nyo, kamoe peureulée boh kurma brôk. Kamoe utusan daripada nanggroe Yaman. Di nanggroe kamoe teungoh keunong peunyakét taun. Covid-19 nyoe bahasa geutanyoe. Corona. Maka ubat jih boh-boh kurma brôk, teliti punya teliti oleh tabib ketika itu." "Oh, na bak lôn, paih that, neucok aju." "Oh, hanjeuet. Kamoe utusan nanggroe nyang laén. Malulah kami. Kami akan dihukum oleh raja kami." "Oh, hanjeuet. Ilôn lôn bi." "Han, kamoe bloe." "Ilôn lôn bi." "Kamoe bloe." "Kamoe bloe dengan harga 10 kali lipat." 200 ribée sikilo geubloe lé ureuëng Yaman. Geucok lé ureuëng Yaman deungon unta geuba keudeh u Yaman, geukeubah péng 20 miliar keupada Abdurrahman bin Auf, nyang mana bunoe péng geuh cuma 2 miliar. Teuduek Abdurrahman bin Auf geuklik, geukheun, "Ya Rabb, neupeugasien lôn, bék neupeukaya kulé." Kaum muslimin, karena harta nyan meunyoe le that, hana tapeujalan bak jalan nyang geuyue lé Allah, jeuet keu peunghalang bagi geutanyoe idéh di yaumil qiyamah. Seubaliknya, rumoh neuh cukôp raya. Teutapi, dalam 3 minggu na simalam geutamong teungku gak seumeubeuet u rumoh neuundang. Nyan rumoh nyan, insya Allah, han jeuet keu peunghalang, teutapi jeuet keu peuseunang tanyoe di yaumil qiyamah. Na moto teuh, tahôi abi imum syik, tahôi teungku-teungku, hai, ya. Jak meu'en, bah teungku jak meu'en, bék ba ureuëng nyang hana jeuet ba. Seudeukah beuleu. Takheun bak Abu Balah sigoe-goe, "Abu, ka-oi lôn Abu beuneu'ék ateueh moto lôn." Insya Allah moto nyan akan menjadi pembantu kita di yaumil qiyamah. Maka, kelolalah harta sesuai dengan syariat. Apalagi untuk aneuk yatim, kepada janda, fakir miskin. Maka bagi kita yang memiliki harta, harus ada target. Tahun ini, peue target lôn terhadap harta lôn? Thôn nyoe, soe po rumoh lôn rehab, dan lain sebagainya. Nyan nyang kedua. Adapun nyang ketiga, poin kiat-kiat agar geutanyoe mendapatkan kebahagiaan di dunia serta kebahagiaan di akhirat adalah memiliki yang namanya istri yang soleh dan anak yang soleh dan solehah. Umi ayah sekalian, kiban cara lé geutanyoe beuna peurumoh nyang soleh abang bagi nyang gohlom kawen. Nyang ka lheueh kawen jeuet cit saboh teuk. Kiban cara lé geutanyoe untuk memiliki peurumoh nyang saleh. Salehkan diri dulu. Droe teupeugöt ilée barô meurumpok ureuëng göt. Karena han mungken lé geutanyoe tarumpok ureuëng göt droe teuh cukup brok. Dalam seuhari seumalam, limong goe geuyue seumbahyang lé Allah han tatem. Geupeuhareuem judi online mantong tameu'en, kiban cara tarumpok aneuëk dayah meunan keuraju. Bahkan keutika lé geutanyoe ka lheueh tameukawen, takheun sagai bak peurumoh, "Hai dek, taseumbahyang duha lé. Geutanyoe sideungoe ta-eu HP." Peurumoh teuh sagai tayue droe, hana tapeubuet, hana asé cit. Maka perbaiki diri dulu. Allah akan memberikan yang sesuai dengan jati dirimu. Karena kenapa? Istri merupakan cerminan kita. Barulah ketika geutanyoe saleh, peurumoh salehah, insya Allah aneuëk jeuet keu aneuëk nyang saleh dan salehah. Sebagai contoh lôn peugah umi sekalian, tacok saboh boh apel, saboh teuk boh trueng pungo, na teuoh boh trueng pungo. Tacok bandua boh nyan, taculok lam blender, taboh susu, taboh saka, tablender, taboh éh, jeuet keu jus. Kira-kira ék mangat nyoe? Han, pakon na boh trueng pungo i dalam. Peu kheueh nyang pungo nyan agam ataupun inong hom? Maka seubalik daripada demikian, boh apel saboh, boh jeuruk saboh, tablender, lahé lah jus cukup mangat, cukup mantap, pakon bandua göt. Maka hana peue taharab aneuëk, aneuëk lôn beujeuet keu ulama. Droe hana taseumayang, aneh bin ajaib. Mungkin terjadi pada ulama-ulama masa dulu, mungkin terjadi pada aulia masa dulu, mungkin terjadi pada nabi-nabi, kon pada makam geutanyoe. Meunyoe pada makam geutanyoe syariat, teutap droe teuh beusaleh, peurumoh beusalehah, barô lahé aneuëk göt. Maka kaedah Aceh han gadôh dan beutôi watée tateliti umi sekalian, meunan u, meunan minyeuk, meunan ma, meunan aneuëk. Maka terjadi beugal jinoe pakon. Hai mak, ayah sekalian, meunyoe tareview 3 thon nyang ka u likot, seolah-olah geutanyoe han teubayang teunah beugal hinoe bak jalan ilak keu nyoe. Kenapa ini terjadi? Ketika kita sebagai suami, ketika kita sebagai istri gagal menerapkan syariat dalam rumah tangga. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, hana tapakai ayat nyan sehingga tanyoe gagal jeuet keu lakoe, tanyoe gagal jeuet keu peurumoh, lahé lah aneuëk lagée aneuëk. Sehingga peue nyang terjadi? Umi, informasi yang begitu akurat daripada ulôn tuan uroe nyoe. Yang paling sedih ayah sekalian, kon beugal mantong, akan tetapi geng ladies. Peue geng ladies nyan Teungku? Aneuëk inong sama-sama inong, meurumpok lam saboh rumoh sabe-sabe iéh tapike ipeugét PR. Ternyata awaknyan iberzina dengan cara mereka sendiri dengan sesama perempuannya. Rot deh kabupaten tanyoe bacut sagai. Nyoe kejadian nyata, ulôn tuan sendiri yang menjemput karena salah saboh jih adalah aneuk daripada ngon lôn. Nyoe bék hireuen neuh ka teujadi. Nyang bék sampai troh bak geutanyoe. Tapi begal yang terjadi sekarang, nyan imbas kelalaian kita daripada pemimpin, daripada ayah, ibu sekalian. Bék peudaleh keu teungku, bék peudaleh keu guru. Maka, anak yang saleh merupakan aset yang paling penting dalam kehidupan kita. Mak, peureulée geutanyoe aneuk nyang saleh, peuet boh aneuk minimal, lhée boh saleh, saboh bangsat hom. Maka ayah sekalian, pakon payah beuna? Karena dia merupakan harta terindah. Peue that na aneuk nyang saleh. Di dalam kitab I'anatut Thalibin juzuk kedua halaman 147, di dalam geupeugah, dihikayahkan oleh orang yang sangat alim wal alamah, fungsional daripada anak yang saleh begitu luar biasa. Pada suatu malam, ureuëng nyang alim wal alamah lagi abét geumeulumpoe lé gobnyan. Apa yang ia mimpikan? Seluruh penghuni kubur bangun daripada tempat pengistirahataannya. Geubeudôh ureuëng dari kubu. Peue gak peugét, gak piléh sesuatu. Persis lagée tanyoe piléh boh pineung pasoe lampang. Geukalon di antara ureuëng nyang piléh-piléh nyan na sidroe penghuni kubur, hana geupiléh sapeue gobnyan. Geuduek keudroe ateueh kubu seunang geuraya. Geupeutoe lé ureuëng nyang meulumpoe nyan seolah-olah bak ureuëng nyang teungoh duek seunang di ateueh kuburan, geukheun, "Wahai ahli kubur, peue geupeugét ureuëng jih? Peue geupiléh ureuëng nyan?" Ureuëng nyan teungoh geupiléh pahala leubeh. Pahala dari pane? Daripada di dalam donya. Óh watée tameudoa, ayah umi sekalian, takheun lé geutanyoe mukminin mukminat, muslimin muslimat. Doa nyang hana takhususkan doa meusipreuk. Doa keu mandum-mandum umat Islam. Ternyata hideh mandum meusipreuk, hideh dalam kubu meureupah-reupah teuk ureuëng. Teuma droeneuh pakon hana neupiléh? Lôn tuan terkaya daripada pahala. Lôn kaseb pahala. Dari pane pahala droeneuh? Lôn na aneuk lôn hideh di dalam dunia. Yang mana pekerjaannya sehari-hari meukat sie, ikoh-koh sie. Akan tetapi selalu mulutnya membacakan surat suci Al-Quran dikirim keu lôn. Ét nan kejadian peureuk teukeujot. Ureuëng alim wal alamah. Maka singoh beungoh, ban beungoh, geusok pakaian gak seutôt. Gak jingeuk bak keudè A hana, bak keudè B hana, bak keudè C hana, bak keudè D keudeh deuh aneuk agam. Hi Saleh, abah meumép-mép sabe mak. Geutanyong, "Hai neuk, peue teungoh tabaca? Peue teungoh takheun? Peue teungoh taafai?" Seuôt lé aneuk saleh nyan, "Teungoh lôn baca Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." "Keupeue neuh?" "Lôn kirém pahala ho dalam kubu ayah lôn ka treb ka meuninggai." Tahelah ureuëng alim wal alamah tersebut. Ternyata nyata daripada apa yang kita niatkan kepada orang tua trok, maka beuna aneuk nyang saleh mak. Yang apapun yang ia kerjakan, dia niatkan pahalanya untuk kita, baik di dalam dunia ataupun akhirat. "Iza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salasatin, sadaqatin jariyatin, wa ilmin yuntafa'u bih, wa waladin salihin yad'u lah." Beuna tanyoe aneuk saleh yang selalu mendoakan kita. Maka kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, tapeutheun Islam ke depan dengan aneuk yang saleh sekarang. Islam akan berjaya 10, 20 tahun lagi apabila lé geutanyoe leupah tadidik aneuk menjadi aneuk yang saleh dan salehah. Itu yang ketiga. Yang keempat, kiat agar geutanyoe mendapatkan kebahagiaan di dunia serta kebahagiaan di uroe akhirat adalah dengan selalu berbakti kepada orang tua. Dalam Al-Quran geukheun, "Wakhfid lahuma janahaz zulli minar rahmah, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Rendahkanlah dirimu terhadap keduanya dengan penuh kasih sayang. Dan ucapkanlah, "Wahai Tuhanku, sayangi keduanya sebagaimana keduanya menyayangiku sewaktu kecil." Allah memerintahkan untuk tanyoe sopan dengan ureuëng chik, untuk geutanyoe selalu mendoakannya. Tanyoe han akan bahagia tanpa doa mereka. Ayah umi sekalian, ureuëng chik geutanyoe merupakan ureuëng yang paling sempurna mencintai kita sesudah Allah dan Rasul. Bék neupike lé droeneuh ayah, nyang cinta 100% keu tanyoe nyan peurumoh teuh, tidak. Jangan pernah ibunda semuanya memikirkan nyang cinta keu droeneuh 100% lakoe, salah. Yang mencintai kita sesudah Allah dan Rasul langsung ibunda dan ayahanda kita, bukan orang lain. Hana istilah yang namanya mantan ayah. Tidak ada istilah yang namanya mantan ibu. Dum mantan peurumoh, dum mantan lakoe. Jinoe mantong gét dum peue deuh lagak. Óh watée hana gét lé mandum deuh brok. Maka jadilah kita orang yang selalu membalas jasa orang tua, terutama ibumu, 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 baru ayahmu. Maka kaum muslimin sekalian, 9 buleuen mak geutanyoe geukandong geutanyoe. Rasa sakit yang begitu luar biasa, gelisah badannya, tidak nyenyak tidurnya daripada bulan pertama sampai dengan bulan 9. Sakit yang begitu luar biasa, ayah sekalian. Hantom pernah geumeungeuluh, hana tom pernah meunyeusal. Troh bak uroe ha, geulawan seolah-olah sakitnya lagée sedang meulawan sakratul maut. Sakét that-that. Cuman hana pat peugah tiban sakét. Akan tetapi, ketika ibu bidan, ibu dokter geuba bayi tersebut geupeuduek ateueh dada ummi geutanyoe, geupeuduek ateueh dada peurumoh geutanyoe, rasa sakit yang begitu luar biasa, rasa gelisah daripada 9 bulan terakhir hana terasa. Pakon? Rasa rindu, rasa cinta kepada aneuk yang diidamkan, yang didambakan sudah hadir di depan mata. Seunang mak geutanyoe, tanyoe ka lahé. 2 thon geubi susu kepada geutanyoe. Dia tidak menghiraukan badannya tidak elok lagi. Dengan keikhlasan hati yang begitu luar biasa, walaupun itu bukan kewajibannya, tapi ia merasa itulah kewajiban untuk dirinya. Ayah sekalian, umu 4 thon, geujak jok bak rumoh sikula TK. Umu 7 thon geujak jok bak rumoh sikula SD. Na teuingat neuh mak, bak siuroe neukheun bak mak neuh, "Mak, ilôn uroe nyoe han ék lôn jak sikula." "Pakon?" "Tah lôn ka putôh, Mak." Geukheun lé mak geutanyoe, "Neuk, ba keunoe tah, bah mak cop." Geucop tah lé mak geutanyoe, geubalot ngon lasban ngon göt, "Neuk, jak aju sikula." "Mak, ilôn malée, lôn tah sek brok." "Hai neuk, singoh mak bloe laén. Singoh ayah gata ka lheueh gak tueng upah, gak mita raseuki bak teungku pulan, gak ceumatok dua uroe tah, singoh tabloe laén, jak aju." Ayah na tinggai bak siuroe neukheun bak mak neuh, "Mak, ilôn han ék lôn jak sikula uroe nyoe." "Pakon neuk?" "Ipatu lôn ka beukah." Geukheun lé mak geutanyoe, "Hai neuk meutuwah, ba keunoe ipatu bah mak lém, jak laju sikula, singoh tabloe laén." Igob ibi jajan, tanyoe pih geubi jajan. Malam igob ijak beuet, itanyoe pih tajak beuet. Tidak pernah kita ditinggalkan oleh yang namanya orang tua. Malah jinoe geutanyoe lah ureuëng nyang peutuwoe-tuwoe droe teuh, bahwasanya kita memiliki orang tua. Kadang-kadang dalam sigoe minggu hana meusigoe pih tak gusuk rueng mak teuh mak tiban keuadaan neuh. Kadang-kadang dalam sigoe minggu hana tak tanyong mak peue hawa neuh. Sabe-sabe tanyoe di dalam keuadaan lupa terhadap orang tua. Terlebih karab troh uroe raya yang kita fikirkan adalah istri dan anak semata. Asai ka na keu peurumoh ngon keu aneuk ka bereh bajée barô, sie dan lain sebagainya. Cukup sayang apabila na ureuëng chik hideh di dapu meupeuduek hinan hana soe pakoe. Umi ayah sekalian, ureuëng chik geutanyoe adalah kunci syurga. Imam Al-Basri pernah menangis sejadi-jadinya. Geutanyong lé sahabat, "Wahai Imam Al-Basri, pakon taklik lagée nyoe rupa, padahai gata imam, itu baru orang tuamu diambil oleh Allah?" Geuseuôt lé Imam Al-Basri, "Lôn klik lé lôn kon kareuna lôn lawan qada dan kadar Allah. Akan tetapi lôn klik dikarenakan orang tuaku, ibuku, salah satu kunci masuk ke dalam syurga ka geucok pulang." Maka bersyukurlah geutanyoe ayah umi nyang mantong na ureuëng chik teuh di rumoh. Bersyukurlah kita masih memiliki keduanya ataupun salah satu daripada keduanya. Paleng brok akai geutanyoe meunyoe taabaikan ureuëng chik teuh. Karena teungku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila na ureuëng chik brok akai, meuseue. Ukuran brok akai dari lahé geutanyoe ka geuböh geutanyoe. Ukuran brok akai dari lahé geutanyoe ka geujok u panti asuhan. Ukuran brok akai ka rayeuk geutanyoe barô gak woe, gak kuras, gak cok harta geutanyoe. Ukuran brok gobnyan, tapeutaubat lé geutanyoe, tapeuék haji, tapeuék umrah. Ukuran brok gobnyan dan gét geutanyoe, meuninggai mak geutanyoe dalam lubong geutanyoe dengan menghembuskan nafas yang begitu luar biasa, la ilaha illallah, dengan wab geutanyoe. Gobnyan cukôp brok geuh dari phon tika geuböh geutanyoe. Pertanyaannya, apakah kita termasuk orang-orang yang sudah bisa membalas jasa orang tua? Meunyoe lagée nyan mak teuh teungku, meunyoe lagée nyan ureuëng chik teuh teungku, peue ka ék tabalah? Gobnyan cukôp brok, lôn cukôp gét. Gobnyan geuböh lôn, lôn jak cok gobnyan, lôn peutaubat. Meuseue na lagée nyan teungku, peue ka ék lôn balah? Seuôt daripada Syekh Mutawalli, peue geuseuôt lé gobnyan? Dubnan gét gata dan dubnan brok ureuëng chik gata gohlom ék tabalah seutetes darah yang keluar ketika ia melahirkan kita. Gohlom ék tabalah. Luar biasa sakét daripada melahirkan geutanyoe. Gohlom ék tabalah mi meutuwah. Gohlom tapeugah susu yang 2 tahun kita minum. Pat jinoe na ureuëng chik geukheun neuk pulang susu mak tidak ada. Begitu ikhlas dan cintanya ia kepada kita. Maka bagi nyang mantong na mak, woe rumoh. Bak uroe nyoe siat treuk. Neukheun bak mak neuh. Bék neucom bak jaroe mi. Teutapi neuuem bak teuôt geuh neukheun, "Mak, neupeuamphon desya lôn daripada balek lôn sampoe inoe hat, Mak, lôn tinggaikan droeneuh, hana lôn pakoe droeneuh, lôn tiek-tiek bah droeneuh." Meunyoe hana geuseuôt ka geupeumeuáh, bék sagai-sagai neupeuleueh, mi sekalian, ayah yang berbahagia. Neuuem mak neuh, neukheun, "Mak, neuridha keu lôn agar Allah memberikan syurganya untukku. Kita akan masuk ke dalam syurga Allah bersama-sama. Bék sampai lôn tamong tinggai droeneuh ataupun droeneuh tamong tinggai lôn, Mak. Mak, neupeumeuáh mandum-mandum desya lôn nyang ka lôn peubuet dari balek sampai inoe hat. Lôn seuôt droeneuh, lôn bantah droeneuh, hana lôn deungoe haba droeneuh, Mak. Padahai droeneuh merupakan sosok yang sempurna di dalam mencintai dan mendoakan lôn." Lakée meuáh bak mak, lakée meuáh bak ayah, barulah kita bisa merayakan yang namanya Aidil Fitri. Bék sampai lé geutanyoe ureuëng tuwoe keu ureuëng chik. Meunyoe neueu tiban kadar cinta ureuëng chik droeneuh keu droeneuh, ayah umi sekalian, neukalon tiban cinta droeneuh keupada aneuëk neuh. Meunan kheueh cinta ureuëng chik droeneuh keu droeneuh, luar biasa. Man mak lôn brok akai geupoh-poh lôn, itu kasih sayangnya yang ia lampiaskan melalui perasaannya. Ayah lôn geudot lôn sabe, nyan kasih sayang ayah, perlindungan, dia tidak tahu bagaimana cara melampiaskan cintanya. Maka inti daripada uroe raya, óh watée ka meurumpok meuáh bak Allah, pula beumeurumpok meuáh bak ureuëng chik. Teungku, mak lôn hana lé, Teungku. Ayah lôn ka meuninggai, Teungku. Neujak bak kubu umi sekalian, neukheun bak ayah neuh, neukheun bak mak neuh, "Ayah, mak lôn ka troh, lôn jak baca Yasin keu droeneuh." Bahkan jangan cuma hari raya saja, dalam kadar 24 jam setiap harinya, sabe-sabe lé geutanyoe geuyue meudoa keupada ureuëng chik. Peureulée beukaya donya dan akhirat, peureulée beuseunang donya ngon akhirat, siuroe simalam ban limong boh seumbahyang beuna taseulib doa keupada keudua orang tua kita. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Itu yang kelima. Itu yang keempat. Adapun yang kelima, agar geutanyoe mendapatkan kebahagiaan di dunia, pula kebahagiaan di yaumil qiyamah adalah saling memaafkan sesama kaum muslimin di dalam dunia. Beusaléng tapeumeuáh lé geutanyoe, beusaléng tameuridha-ridha lé geutanyoe. Ilôn sangat yakin ku di sampéng rumoh tanyoe tameupake. Hana gét ngon ureuëng sampéng rumoh, hana gét ngon ureuëng likot rumoh, hana gét ngon ureuëng keu rumoh. Deungon sebab hal yang sangat kecil lé geutanyoe taberburam muka, tatôb haba, han tatem peugah haba lé meu-uroe-uroe. Egois yang begitu luar biasa keluar daripada kalbu yang kotor. Lakée meuáh. Bak saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuduek ngon sahabat. Tiba-tiba Rasulullah tersenyum. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neuseunyum? Pakon neukhém keudroe neuh tiba-tiba?" Baginda Muhammad geuseuôt, "Na lôn kalon dua droe manusia teungoh berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng nyan teungoh geumeudawa. Kheun lé si A, 'Ya Allah, si B ka lheueh peubuet desya di ateueh lôn. Neucok hak lôn bak si B, ya Allah.' Seuôt Allah Subhanahu wa Ta'ala, 'Tiban lôn cok si B hana amalan. Meubacut amalan ni. Meunyoe meunan, ya Allah, neucok desya lôn neupeuduek keu jih.' Geuseuôt lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, 'Teuma ban ka lôn peuduek desya gata keu jih, ka puah até teuh, ka seunang teuh, ka warah teuh.' Ci takalon hai rot uneuen." Geukalon lapangan nyang begitu besar, gedung yang begitu bertingkat mewahnya, kendaraan yang begitu luar biasa. Na hawa teuh lagée jih, geutunyok lé Allah dalam syeuruga. Geutanyong lé si A, "Ya Rabb, kiban cara lôn tamong keunan amalan lôn ubit? Kiban cara lôn beumeurumpok ék kendaraan nyan amalanku sedikit? Bagaimana caranya aku bersenang-senang di dalam syurgamu sedangkan amalanku begitu qalil?" Seuôt Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Peumeu'ah saudara gata, cok saudara gata tamong dalam syeuruga lôn." Maka imbalan di dalam memaafkan dengan sesama, ayah umi sekalian, bukan cuma dosa yang dihapus, syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang geutanyoe tameupake ngon kak teuh, kadang-kadang tameupake ngon abang teuh. Abang ikheun nyang salah adék, han kujak u rumoh jih. Meunyoe hana troh jih uroe raya nyoe rumoh ka putôh ilôn, nyan geutanyoe akai teuh. Meunyoe tapeuputôh silaturahim, han geupeuamphon desya geutanyoe bak beungoh nyoe. Maka saran daripada Al-Fakir, bék eunteuk neulakée meu'ah umi sekalian. Bék eunteuk neulakée meu'ah ayah sekalian. Kapan? Sekarang. Lheueh tadong jinoe, tameu'ah lé geutanyoe, tameu'um-um, tameucom-com. Lakée meu'ah desya lôn, ka lôn peumeu'ah, pula ilôn lôn lakée meu'ah bak gata. Bagi ureuëng inong lôn sangat berpengalaman. Insya Allah cukôp jai droeneuh mupake ngon sesama neuh. Lakée meu'ah langsong jinoe. Peureulée keubahgiaan di dunia dan di akhirat, beusaling meumaaf-meumaafkan. Maka kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Uroe nyoe, uroe pembersihan daripada dosa-dosa. Geuangkat mandum dosa, geuangkat mandum pahala geutanyoe keu dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan geutanyoe ka meutipék-tipék, ka meutuléh-tuléh bak pintoe syurga. Akan teutapi nyan geuleueb lom, geusampôh lom apabila mantong na marah sesama kita walaupun sebutir zarrah. Maka kaum muslimin, hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Semoga jamaah Masjid Baitul Ali Jabal Hajar nyoe merupakan ureuëng-ureuëng nyang ka geupeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng-ureuëng nyang ka meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng-ureuëng nyang akan tamong dalam syurga. Lagée nyoe tameuduek, tameungingkalan, tasaling sama mencintai dan merindui. Singoh pula akan tameurumpok di dalam syurganya Allah, Jannatun Naim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.